Dimapur te ghor jolai nishina dikhi ase. Utu jui eman dangor ulai na rati te. Moikhan toh osor te jana hoile bi etu jui hisab te ghor, kunba la ghor julai nishina. Etu public ground osor te we kunba ghor jola ase bola. Aya, morom bi lage de. Oi. Ghor jola ase etu. Fire brigade bi olop awaz hunia nishina. Etu public ground osor te na. Etu we thik pra jola ase. Rati te ase hoile moikhan tu upor te terrace pra dikhi ase. To etu latest news tu ni update kuri ase de. Pari gas khan bi phuti ase de. Aru etu public ground osor te we. Etu Assam ja rasta osor te thakibo de. Aya, morom bi lagi hoise. Moikhan tu upor terrace pra dikhi ase. Aya. Morom lagise o, kun khan la ghor ase etu. Exactly spot tu najane de, hoile bi u public ground koile etu ase na we. Public ground. Etu osor te we. Aya, etu Assam Road phale nishina dikhi ase. Aya, bishi dangor jui ulai ase etu we. Ete thik jui ulai ase de we. Jui eman dangor ulai jaise aste aste pra. Morom bi lage. To exactly spot tu detail tu najane hoile bi, etu public ground osor te ase etu.